Thir thi TV nai tongnai joto khapani takuk tei bukuk sono ain hai lamsogo ang noron loge tongnai dike molsom जों joto hayung gwnangui no जों o bisi kwtal no जों lamsoklainai tini o hor 12ta tammani jorao जों joto chini yago kaisa kaisa ke candle nalaioi mwchunglaioi chini bisi kwtal 2024 ni je bisi phaimani no जों lamsona bagai जों joton tiyar ma tongnai bukha bai 2023 o je samung hamya khaimani je nungmani je chamani je nini pap tongmarono khibina bagai yakarna bagai kwthar khe teibo bwskango kwtal bisi o phainani bagai जों jotono bukha tiyar ma tonglainai kaham lab yapribo sekangkhe chini nini ani jotoni thinang kaham wngnai amosino sanamuchongo bisi kwchamo byabohar khaimani rokno chalaima nunglaima rokno khibiyo khankhe khibilaima khankhe belai chanai tamni hinba bisi phairok chini borok munisoni byabohar tongmung chamung juda wngui phaio o hamya rokno chayawi nungyawi tongkhankhe tatal kok samarok buino thokaima rok buino butharma rok aborokno yaka khankhe o bisi kwtal no hamjagai khabai lamsogoi kaham lama o yapri sekhankhe belai kaham wngnai tei kaisa tabok upcoming youth jibok jiboti sikla sikli chela bwrwi jotto norok bisi kwchamo je tongui phaimani kwtal yapri sepdi tabok chini bwskang tinini o 12ta tammani jorao जों bisi kwtal manchnai 2024 1 January abono nahari no norok norni lekha pora nasikdi kaham khai जों bisi bai slabjakya जों bisi no si जों mare phrairale nang bisi bai ta slabjakdi ta refrejakdi nang bono refregani tongdi tamonkhe nini time loss onek 1-2 bochor ning time waste khaikhankhe nosto khaikhankhe nang belai nin bai khoti जों jorano si जों ma refreglainai tabukni jugo chamung kaham nung chadi nungmung kaham nungdi kaham tongdi nini shorir nin teibo ayukloknai jotoni no ayukloknai amsung sachnai happy new year haino hai jotono kaham tonglainai tini o hor 12tani tama jorao जों joto chati mujunglainai hahom dodom khe baji rok soklainai khe good night horkam jotono amsung sachnai noni bagai ang koimung and hai happy new year happy family jotoni I don't know
Let's start. Chính á? Chính cái đó? Sinjak. Bisi kita na jeung joto lam sungai nai kabang takuk te bukuk song. Bisi kesamot 2020 bisi bo je jeung hamia samung je khaimani. Abro जों किबिबै जों गाहामलाब या ब्रियाव जों सेनाय दा बिसि कदाल फाय दङ बारता तामनि या करो जों जतनो यागो साथि मुजुलायनाय यागो जत खरसा खरसा जों केन्डेल दै लायबै जों मुजुलायनाय जों जेनि बिसि कदाल जों लामथार मागै जतनो जों मुनमदेयाव सगायनाय जों जतनो मोसानाय हम नदन के जिलायनाय बाजिराव फुलायनाय जत गाहाम दङ दे जतनो आं गयनामो दङ जे abot upcoming youth bandai generation dong cara tongai tongai rok kaham tongde norok ni je sam saleman nang barang jeng kibi kana play hamnai kulum kata no happy